Dekat dengan seorang nelayan desa Air Saga, Tanjung Pandan, Belitung pada Rabu, 23 November 2022, dini hari diterpa angin kencang dan gelombang besar di perairan Batu Hitam hingga membuat kapal pancing miliknya itu terbalik. Faktanya, sebelum ditemukan oleh nelayan lain, kapal Rizky Triadono atau akrab disapa Oyet secara keseluruhan sudah berada di dalam air laut yang sangat dalam. Ketika itu, kapal Oyet bukan berada di perairan Batu Hitam, melainkan kali pertama mengalami peristiwa tersebut di atas perairan Buisali Belitung. Arus yang kencang, lantas menghanyutkan kapal tersebut ke perairan Batu Hitam. Pada saat ditemukan oleh nelayan pancing lain, kondisi Oyet berada pada bagian ujung kapal. Kondisinya kali pertama ditemukan tidak menggunakan baju, hanya menggunakan celana. Itu terlihat dari video yang beredar di akun Instagram Info Bangka Belitung. Kini Oyet sudah berkumpul bersama keluarga, namun dalam kondisi trauma. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen channel ini.